Si pini dak District Press Club along nelitum pherangke amei kedopon Karbi Anglong Women Justice Forum, lapen Serdihun Serpindeng Himari Pirtha Asong, lapen United Karbi Anglong Women Association, nelitum songthom chingrumsi pini apor nelitum dak nanglitum pherangke hemtun nanglitum pherangke amei kangni konang ko alam theke lapu lo. Je patumi hejong aghotona, Bokajan aghotona, basi nelitum kadokave Karbi Anglong arat aphan, mate Karbi Anglong angkangpi aphansi Karbi Anglong Autonomous Council lapen department atum lapen public atum bangkethom aphansi address kurisi nelitum laso aphuthak si pini abangke labangso pherangke amei atum vanglo. Lasi patumi hejong Karbi Anglong Autonomous Council along department tax department pen alanglitum Karbi Anglong arlo kachojor kacholang. Ladak ke khei pu alam ave, dhorom pu alam ave, business atum anlo, mate chojor cholang atum aphan anlo. Kachojor kacholang atum arideng choklim alo amukha, mate documents amukha doma avema pu laso katarli bom ahut, Bokajan angkang along haladak bepar atum mate business abangphu atum amukha tarli bom, department atum tarli bom ahut chingrum pen kathengkheng dundut pen lapu pu same areng ahut keso atum ta dolo, penang injur atum ta dolo, lake social media kadokave Karbi Anglong arat atum tame theklonglo. Laso aphuthak apotsi nelitum ison pen ke ningduklo, je itum Karbi Anglong along tame la-an a-mentality kave, kamatha thekthe kedolang abangphu dolang pusi nelitum pini an ke chinilo. Laso apot ke kopi apotsi itum nangdokok abangke itum chematha nangji, athe itum kecheng pen ha council charilo pen non an sitame itum a-rule and regulation abang public aphan kipi thekthe, rule and regulation amukha business person atum aphan kipi thekthe, pangve krang, chokji pu, konane pen unji pu kamatha pen amat klemkle klemkledet pen ajok, lapen department atum sitame methang ajakong kacheharjak paphrangkle pen ajoksi atum labangso ghotona abangke government department pen public atum laso bangso abangke donangkok. Athe itum Karbi Anglong arlo ke okol bang akhei pu kali, emethang sitame labangso akechoklim apun abangke inut a-business amonit ba bepar amonit ba itum chojor cholang abangphu atum bangphi atum bote do-er nangji. Hala ke kenangsot. Tame itum pangve krang ajoine, kelang kacharire ajoine si non abangke kesung angdeng dokoklo. Kachelang ong-e a-system asonsi dokoklo. Laso apotsi nelitum puji abangke haladak Bokajan along Karbi pupelo, kaprek kaprek akhei pupelo hadak bisi koi katumi abangke bang akhei. Bang akhei atumsi la department aphan abangke katengkheng dunsi nelitum theklong. Si labang kechokche, athe alangtum lake department aphan kachesong kali, alangtum ani kachepathe pusi nelitum nangpudamji. Alangtum jongsi haladak Bokajan along kedo, Bokajan pupelo all Karbi Anglong si labangso trading license kangthan a-awareness mate akedam kedo katarli bamai latum pachunvek nangji lapen pachun-et nangji pusi nelitum hai pen abangke alangtum aphan puji. Pini aklemlo, pina aklemlo, chebong saisai amat ingtonkok laso bangso abang avedet nangji. Athe kaita itum amukha abangke itum arleng atumlo, itum a-Karbi Anglong Autonomous Council ke alomso chon phro phro ko ingsamkli bo bostu abang do. Chengkanglo tek pajut nangji, continue nangji. Itum ke chengdetpo pajut abang avedet ti. Lasi nelitum puji abangke non abangke laso bostu chengkangdetlo apot pajut nangji. Lapen dak emethang Karbi atum sitame full documents, trading license ke itum ke nang dorkar avelo, puvoiphit tame itum NOC abangke along tin tame itum Karbi Anglong arlo kedo-an bepar atum mate chojor cholang atum tame do-et ke lake itum aphan akejok van pusi neli mathadam, lapen itum pen chini. Lasi laso kejok van abangke anuttin ta enrei nangji, lapen thedung thedung business tame itum council revenue ke nangkok apotsi itum council arlo mate Karbi Anglong arlo jongsi chojor cholang atum do pulote la kechoklim a-documents abang dovek nangpo, lapen itum Karbi Anglong arlo a-rule and regulation nang maintain nang thekthe, abangphu bangphi, a-business punon, ajat punon, jongsi nangdodun thekthe pulote alangtum abang dak pen chi-iri bukrat along pen nangpuchok. Example abangke, ilitum le bang adim sitame Guwahati along le donon, itum ke Assam arlo si kedo. Itum ke Assam arlo kedo a-district, Lapen laso district ta itum ke Sixth Schedule a-district mena. Lasi bang a-district pen itum Karbi Anglong a-district ke itum kacheprek thepik lake. Lasi itum ladak Karbi Anglong a-district, Sixth Schedule along itum a-rule and regulation nangdodun un nangji. Itum arle Karbi pen kaprek atum sitame itum a-rule and regulation abang ke nangdodun un nangji. Lason thotsi itum sitame bang adim damlo mate bang arot, bang a-rule and regulation si itum ta dodunji. Hala dak jongsi itum akedo kethak kecho kejun, mate alangtum a-rule jongsi itum dodun thekthe mate halatum tame itum aphan tame lang lake nangvek. Nangplungvekpo, ba alangtum akenangsot pu tame nang itum aphan kopi punishment ma lake nangpipo. Lason thotsi Karbi Anglong ladak Karbi Anglong district Sixth Schedule area along ke hala bang district pen ladak bang pangbar nangne adule do sitame. Laso rule and regulation along nangdodun thekthe pu atumlo pote lake itum keplungji lake public pen ta right do, Karbi Anglong Autonomous Council pen ta right do, Assam Sorkar state pen ta lake aron do. Hala ke itum aphan nangtokpidam lasi itum aron chechini nangji. Itum aron chechinilo pote kephereji itum dorkar ave. Aron chinilo pote itum aron klemkledet pusi itum ison son itum sungkun nangpo. Itum aphrang ke laso aron itum nangklembom aphan itum sung nangne. Lasi itum aron chini nangji, aron itum paklang-etlo, aron ateng pen kam cheklem nangpo, continue non cheklem nangpo, up to jut jetik anuttin sitame itum license nangne itum an ke NOC dorem nangji lapen NOC do nangji lapen license do nangji itum an ke la do-en nangpo lake. Kali pulote la komane a Bijoy Singh itum chini. Itum Bijoy Singh chini, komane a Bihari, komane a Bengali itum chinilo lake. Itum only chini proper document. Proper document alangtum dak do nangpo, Karbi Anglong kali, entire India along alangtum konat ma business klem ta alangtum ke ajakong dolo lake. Lasi dak ke nelitum ke documents neke pilo require jon, kenangji lapen kehumri jon. Halaso bostu abang choklim do nangji lasi nelitum puji. Lasi business purpose pen ladak political ta palun nangne. Political alam palun nangne. Only department ma kam cheklemlo, department atum cheklembom ahutsi haladak public lapen business person lapen chojor cholang atum abang laso angbong si kachethengtheng apotsi. Laso aphuthak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council MP pen chenglok, itum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangtum Team Karbi Anglong, lapen department atum labangso dak pen, patumi hejong juntu, athengthengdun abang pu atum aphan labangso dak pen sai nangji, as per law alangtum aphan aron ta pen sai pon nangpo, halasi nelitum chuningri pon, okol Bokajan area Bokajan. Karbi Anglong arlo, Hamren non Bokajan non Howraghat non dak Diphu non ta labang ke nohok le alangtum akam cheklem ta labang bhadha avedet nangpo. Lapen itum rat aphan tame appeal lo, ladak okol methang boli lo lake, laso trading license aphuthak abang ke ingsamjin pen anuttin sitame chibi rem nangji, council revenue aphan, council revenue jongsi itum dolo pulote, itum town pen chenglok kaprek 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 ahin ta itum ladak kam klem ilongpo. Halaso aphan. Lasi ladak abang nangbujidun thek nangji. Suman amonit atum abang dak nangbujidun thek nangpo ladak abang ke. Lasi laso bostu nang politicalize abang nangne, lake department ako, department atum kam cheklem nangpo, kechokche abang aphan arrest non, arrest pensi aron ateng pen ingsai pon nangpo. Halasi nelitum songthom atum pen, Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lapen Serdihun Sirpenden Niparli Phethak Asong atum pen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame itum chiningrilo. So dak pen alangtum aphan kechokche abang pu atum aphan ingsai serak nangji. Lapen nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ma chiharjak tu. Laso ajakong kedamtang sitame chiharjakji ajoine si pini itum labangso angdeng katherak nang angdeng itum nangdolo. Si methang ahem along jongsi kaprek amonit nangluchok pen iphan nangtum phra un, iphan nangthengtheng un pote itum bang aphan kosonsi itum bang aphan itum pare theklang, theklang lapen teng dam unlang lapen tengtheng dam unlang. Hala helo, si chetherak meme khangjang atum ison son case abang ke, itum adim doset, methang adim doset si bang aphan, bang atum si iphan nang, laso nang ajakong nangchepaklang abang chetherak nangji. Lasi labangso abang prapjin pen initiative ensi step dengpon pame nangpo, denglo pasi pajut nangji nangtum laso itum pin pen ke demand ponlo. Bijoy Singh si ladak ke organize pusi. Ladak patumi het tame APSC atum pen chenglo kaprek kaprek hamphang asong tame press meet dolo. Tame nelitum abang ke methang methang lasonji pu ghotona chinine dia pen ajok si itum abang pini dun nangkok. Lasi nelitum media along pen karjulong ateng, a details chini ateng pulote haladak do. Lapen main culprit ke le Bijoy Singh. Lasi Bijoy Singh pu aphan abang so dak pen ke la nelitum women department pen mane itum so arlo so mane otpo, lake dangthang melo, lake law and order atum aphan tame pini nangtum channel pasi nelitum pulo, lake nelitum otji alang aphan abang ke, athe alang dak society along isi district isi ke Sixth Schedule along alang nangdodet aphi pote, ladak konat angle pen lo alang power nangchipi ladak. Komat a-ingul, komat a-through pen ko-an ason pen lo dak, a-years lo dak la Karbi Anglong nangdotang alangso abostu abang so jakong nangchipi nangji ke. Hala abang ke nelitum alangphan details nangkok alangphan. Rat aphan alang Karbi Anglong rat aphan sitame alang punishment alang pu nangji aphan Karbi Anglong rat aphan alang diya chepang vek nangji lang. Lake itum Karbi Anglong rat pu kali. Lake MP pen dak itum along MP do, CEM do, Council team Karbi Anglong do, alangtum aphan lang plot si la Bijoy Singh pu amonit ke lake atum ke department aphan le kangkheng kheng le Karbi Anglong rat aphansi, lapen Karbi Anglong Autonomous Council lake thi aphansi kangkheng kheng lo pusi lake nelitum pen matha dam pusi laso along abang ke nelitum chidung chidon thekthe, itum ning duk, thedak emethang adim pen dak lake. Lasi nelitum pu-i abang ke atum ateng pulote bang ethom. Sitame video along dopik. Haladak lasi kedamtang a-case, aso asa a-case ta konane nana street along chibong pisa pisa ni ke bang ne blak ti ke. Ladak open lo ke atum ke lake. Video footage komat ma clip do-an aphan ke le nep lor nang lake. Nep lor si alangtum aphan pilo ha, hi khap pinai latum aphan. Mo non aphi along kaprek sitame choklem ahedet ahikha ke itum Karbi Anglong pen alangtum aphan labang ahok kangsai pinangpo. Hala si nelitum puji. Ahok kangsai pinangpo mo aphi choklem ahedet aphan. Athema ladak itum kamatha nangji, aro kamatha nangji lason dopik lang. Laso apotsi itum pilo chojor nulang atum pen ta hinone det nangji, emethang ta hinone det nangji, both itum mesen aphan laso kangsai bang pinangji, hala si nelitum abang ke chojor di kono. Dak kisuman atum ta involve do, methang amonit ta neli amen sung damde. Kisuman amonit atum dak involve do. Involve abang ke heno dak pu, pu pini ani Bijoy Singh pu amonit ke kopi pusi la-an monit pangrum pen department aphan kathengkheng haidet ke lake alang ta isi jakong dolo. Ladak itum amonit atum ta adhek atum involve do, kisuman a business along hedi. Non son supari punon, drugs punon. Lahai along ke adhek atum abang involve dodun kok pusi abang ke nanglang plot do. Lasi itum abang laso basu abang avedet nangji. Nelitum ta chini details hedi. Adhek atum itum amonit atum do. Itum amonit arleng athe pen chenglok, arleng so pen chenglok, kaprek kaprek atum do ladak involve. Laso amonit ke laso bok phere thekthedet pusi atum mi het kami lai thengkheng lo. Lasi drugs pu alam het kaningje abang ke. Drugs ke okot Bijoy Singh kalilo, itum Karbi Anglong dopik. Drugs abostu ke itum aphan Karbi Anglong a-population nangkapavirji aphan, itum Karbi Anglong ove kimi atum aphan nangkapachilut chokji aphansi, itum drugs pen kalilo, kaprek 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 asobhab kaheno an, gyan kaheno an ke bang akhei si itum Karbi Anglong ke bang. Te itum Karbi Anglong atum abang ke kechiri dunji kali. Sikai si hini pensi itum ke ludun-et. Ne supari, supari lang kam hen ni mati ni. Supari truck ke bang lo pote, truck thom anam ai. Komane mana atum ke em det ko. Chupu hai lo Bijoy Singh aphan ke. Itum adim ke atum laso pusi laso, laso na kedokok lo ne si atum ta, laso abang ke nangklem haidet lo. Drugs kami itum ke, kejor kami kejar choche. Lake chini si me, Karbi Anglong arat ta. Drugs kecho atum ke hedi, kejor atum ke choche. Hala kapachoji, kapacho pen kapavir kokji. Lasi itum akhei aphan nangkapavirji aphan ke, atovar dopik, akrong dopik, hala abang ke dopik, itum aware si me. Neli pudam abang ke. Ko drugs pu kali. Lapen la anu aphan ta kether tap dopik, kachedhon tap dopik lo pusi arjulong atum het media along kami, la Bijoy Singh pu abang ke. Lasi alang la-an dem care amonit apot alangphan immediate Karbi Anglong pen si phlung nangji. Lapen laso phlung un-e pote Karbi Anglong Autonomous Council atum lasi sikar lo. Laso basu abang ke phlung-e tarika nelitum along dolo. Lasi, laso amonit abang ke henodak lo apot kahenodak amonit along ke, ebang aro ta akeso pido pote akeso pi aphan varvek nangji. Ereng along ta konane thuong areng amek dok te lake tipek si varpek nangji. Laso Bijoy Singh pu amonit ke Karbi Anglong along ke lake isi akhei-no basu lo lake akhei-no amonit lo apot. Laso amonit aphan dak pen phlung joi nangpo. Dak pen phlung joi nangpo, dak abostu ajak avedet nangji. Halaso amonit aphan lasi klem pon si Karbi Anglong hamphang asong dopik. Hamphang asong dopik apotsi cherap rinsi laso bostu asai abang itum pachok nangji lapen klem nangji. Halasi kadokave aphan nangtum channel pen itum pachini pon.